Aib Vam thiab Mos Kab ntu 29 rov tawm dua lawm na. Thov caw nej sawv daws rov los mus saib dua na. Ua, ua cas hnub no koj lam coj wb tuaj ua si puag tim no na? Me Kab, tau kuv ho coj wb tuaj ua si puag tim no los kuv xav hais tias tsam ib hnub twg koj yuav tsis nrog kuv nyob koj yuav khiav kuv mus na, rau qhov kuv yog ib tug niag tub ntsuag xwb, twb tsis muaj niam tsis muaj txiv li lawm. Es xyov koj puas yuav nrog kuv nyob mus txog hnub kawg na, kuv xav li ntawd, tsam wb tsis tau ua si ces koj twb khiav lawm es kuv thiaj coj wb tuaj ua si tim no tiag. Yog kuv yuav khiav koj ces kuv niam los los yuav koj li, kuv tsis mus yuav kuv lwm tus. Tsam no koj tsis tau dhuav kuv, tsam lwm hnub koj dhuav kuv ces koj lam khiav li, kuv thiaj xav li ntawd lauj. Kuv twb tias kuv tsis khiav koj ha, koj hais koj ces kuv chim os. Txhob chim mas Me Kab, tej no kuv tsuas yog lam xav xwb na, kuv twb tsis tau hais tias koj ua li ntawd no ne. Twb yog kuv yog ib tug tub ntsuag xwb, tsis muaj kwv tsis muaj tij, twb tsis muaj niam tsis muaj txiv li, kuv thiaj li xav li ntawd xwb na. Koj nkag siab kuv thiab na, txhob chim rau kuv na. Txhob tsis chim, luag hlub hlub lus, hais ntawd tuaj luag ces luag hais tsis chim lus. Mas yog li ntawd ces kuv mam li tsis hais rau koj hnov ib zaug ntxiv os, yog li txij no mus ces tsis hais txog li yog li. Me Kab, kuv xav kom wb txoj kev hlub tsis txhob muaj leej twg los mus cuam tshuam, tsis txhob muaj leej twg los mus txeeb koj ntawm kuv xwb. Kuv mam ntshai tsw tsam ib hnub twg lam muaj leej twg los mus txeeb koj xwb lauj, rau qhov kuv yog ib niag tub ntsuag xwb na, tsis muaj kwv tsis muaj tij pab, nyuaj siab kawg Me Kab. Yog lam zoo li lub siab xav mas wb txoj niag kev hlub no kuv yuav muab ntsaws kiag rau txoj niag qub nyuj no kom tsis txhob muaj neeg tuaj mus hlib txeeb kiag xwb os. Yau, txhob xav ntau, ces li cas las kuv twb hlub koj ces yeej tsis muaj leej twg tuaj txeeb kuv li mas. Yeej xav kom txhob muaj xwb lauj, tab sis mas ho muaj ib qho ntshai tsam ho muaj thiab na. Me Kab lauj, wb zaum no los, zaum no ces kom khoob xav li ces mob mob hlwb li ces mus wb mus ncig ua si xwb, ncig ua si tsuag tsuag tso wb yuav rov qab mus tsev xwb lauj. Ua yawg na, hnub no kuv xav tau tswv yim lawm. Niag tsov tom Vam ntawd yog ib tug niag tub ntsuag tu qab tu tw xwb, twb tsis muaj ib tug kwv ib tug tij nyob qhov twg tsob zeem kiag li. Zaum no ces peb kav tsij mus txeeb kiag nws poj niam Maiv Kab tshom hniav ntawd los rau kuv yuav xwb na. Tsov tom Vam ntawd tseem ua ntau thiab ces muab yawg tsuj kom nplaig los av kiag xwb na, tsis ntshai kiag li ntag. Ua li ntawd yog los? Ua leej twg ne? Ub, pab niag no sav. Tuaj dab tsi no ne? Tuaj dab tsi no ne? Niag ntsej muag ntawm ko, koj ua rau kuv npau taws heev lawm ne. Koj puas paub tias hnub no peb tuaj dab tsi no? Nws paub, nws tuaj mus dab tsi no? Ruam heev lawm tiag lauj. Yog neb saib seb mas, thaum no mas ruam tiag tiag. Tsis paub tias peb tuaj dab tsi thiab. Peb tuaj no ces yog tuaj txeeb koj poj niam ua kuv poj niam ntag ho. Yog, txeeb seb. Tsis tau lauj, tsis yeem txhom kuv poj niam mus, txawm li cas los kuv tsis pub kuv poj niam rau nej li na. Tsum kiag lauj, txhob ua li ne npam lauj. Lub tom no hais ntau lub ne. Txhob kiag sov thaud. Kuv na, ob niag ntsej muag ciaj, kuv thiaj kuv tsis kam no ne. Pab kuv Vam. Maum Kab, Maum Kab, pab kuv, coj kuv tus me Maum Kab mus. Pab kuv, coj kuv ne. Ntsej muag ciaj, coj kuv tus me Maum Kab mus dab tsi? Coj kuv tus me Maum Kab rov qab los. Maum Kab, coj kuv tus Maum Kab los, txhob caij kuv tus me Maum Kab mus. Maum Kab, Maum Kab, lawv, nej saib seb, tam no lawv nyiam leej twg ces lawv cia li tuaj mus coj xwb. Kuv tus Maum Kab twb tsis tau nyiam lawv li, lawv cia li tuaj tos kuv tus Maum Kab xwb. Nej saib na, cov ntsej muag ciaj, nej ua li ko ces neeg ntiaj teb paub nej lub qe tag lawm los mas. Ua cas cov niag ntsej muag tsiaj ntawd tuaj muab kuv tus me Maum Kab txhom mus thiab ua li cas? Tsis muaj kwv tsis muaj tij pab yus li, yus no yog yus ua li cas? Ntshe yus yuav tau mus pab yus tus Maum Kab ib leeg xwb lauj. Tab sis yog tshuav tom nkaj nrog lub tsev nyob qhov twg thiab? Ntshe yuav tau mus noog xwb, nyob qhov twg mus coj kom tau kuv tus me Maum Kab los xwb ntag. Ub, niag sav, tsis nco qab os, tshuav no yawm txiv tsov dub. Ub, yog lauj, tsis muaj leej twg pab ces kuv thov yawm txiv tsov dub pab kuv tso. Yawm txiv, yawm txiv Quas Miv, koj puas nyob lawm? Leej twg hu ne? Nyob no ces tawm tuaj kuv muaj lus xav thov kev pab koj. Yawg hluas ntawd sav, sim mus soj yawg muaj dab tsi ne? Ub, yawm txiv tuaj ntawd, tsis ua neeg sav. Xav tias nws lam hais ntawd xwb, nyob qhov tsua tiag sav yawm txiv no na. Twb xav tias yus txom nyem no, nws haj tseem txom nyem tshaj yus thiab. Tus, koj xav tau kev pab dab tsi cas koj nyuam qhuav mus kiag tsev xwb koj sim tuaj thov kev pab lawm na? Yawm txiv lauj, lawv nyuam qhuav tuaj txeeb koj lub qhov ces kuv nyuam qhuav mus kiag tsev xwb ces lawv tuaj txeeb kuv lub lawm thiab las as. Tam no ces pom qab li cas li yawm txiv. Tam no ces tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj niam tsis muaj txiv li lauj kuv na. Lawv tuaj muab kuv lub nyuag qhov ntawd ntsawm hauv tsheb ev mus lawm ces tsis pom qab li cas li ces tuaj thov kom koj pab seb koj puas muaj lub tswv yim pab kuv no. Ub, yog li tub, koj ho muaj ib lub niag qhov thiab los? Yawm txiv, kuv hais kuv lub niag qhov tsis noob neej na. Kuv niag poj niam na, kuv niag poj niam ces niag tsov tom nkaj ntawd tuaj muab txhom ntsawm hauv tsheb mus lawm. Kuv caum npaum cas los caum tsis tau li, caum ntog caum ntog xwb ces tsheb nrov vwg lawm xwb ces tsis pom tsheb qab li ces tsheb mus tsheb qhov twg. Kuv thiaj li no tsis paub mus pab kuv poj niam rov qab los ces kuv thiaj tuaj thov koj seb koj ho puas muaj lub tswv yim yuav pab tau kuv no. Ub, yog li los? Yog li ntawd ces tsis txhob nyuaj siab tub, koj tuaj thov kev pab ntawm kuv ces yog lawm ntag. Txawm hais tias lawv caij tsheb nrov vwg lawm, koj tsis pom qab caum tsis tau no los txhob txhawj na. Kuv tus ntawm no yog ib tug uas no txawj nyiag ntxhiab heev na. Kuv mam li mus nyiag ntxhiab caum xwb ces yeej yuav tsum caum tau xwb xwb li ntag. Kuv mam mus pab kom tau koj poj niam rov qab los rau koj. Koj kav tsij no tso siab tau rau kuv na, es coj kuv mus saib seb qhov chaw uas lawv txeeb koj poj niam, lawv tuaj txhom koj poj niam ntawd yog qhov twg, coj kuv mus seb. Kuv txiv, qhov chaw uas lawv tuaj txhom kuv poj niam mus ces yog qhov ntawm no kiag no lauj. Ho txog niag ntxhiab no koj sim hnia seb koj ho puas mus caum tau lawm txiv lauj. Ua li tub, txhob txhawj, cia kuv mam hnia ntxhiab, yuav tsum caum tau xwb. Tau lawm ntag nawb tub lawm, tsam no hnia tau ntxhiab lawm ntag. Saib koj yuav nrog kuv mus los yog koj yuav mus nyob tom tsev tos. Yog hais tias koj mus nyob tom tsev tos no ces kav tsij mus nyob rau tom tsev tos, ib chim kuv mam li coj kom tau koj poj niam rov qab los rau koj na. Yog li ntawd no ces yawm txiv lauj, ces kuv nrog koj mus thiab lauj, yog li os, nrog koj mus tso, wb mus coj kom tau kuv poj niam rov los lauj. Qhov kuv yog nws tus no txiv ces tsis mus coj nws los ho tsis khwm thiab na, yog cia lwm tus mus xwb ces ntshe tsam nws lam tu siab thiab ces kuv nrog koj mus thiab lauj yawm txiv lauj. Ua li ntawd los tau kawg, yog li ntawd ces cia los rau saum kuv nraub qaum no, caij kuv nraub qaum tso wb mus. Tau lauj yawm txiv lauj, mus ces mus lauj. Yog li ces khawm kom khov na, kuv mam dhia ceev heev li, tsam koj poob os. Ua li, kuv khawm khov lawm ntag, mus ces mus tau lauj yawm txiv lauj. Ua, yuav poob os, maj mam mas yawm txiv, yog koj dhia ceev luaj, ntshai dhau lauj yawm txiv. Kav tsij khawm kom khov xwb los mas. Yuav poob li. Kav tsij khawm, yeej tsis poob li os. Me ntsis yawm txiv. Maiv Kab, txhob chim chim mas, txawm li cas los kuv twb coj tau koj los lawm ces kuv yuav tsum hlub koj xwb. Tij Muaj, koj paub tias kuv twb muaj txiv kuv twb yuav txiv no cas, ua cas koj tsis pov tsaj muag li, koj tseem tuaj thov kuv los dab tsi thiab na? Thov txim os Maiv Kab, kuv yeej paub hais tias koj yuav txiv lawm los mas, tab sis qhov kuv ua li no los vim yog txoj kev hlub xwb tiag, vim kuv hlub thiab nyiam koj dhau heev lawm, es thov koj zam txim na. Es li cas los kuv twb coj tau koj los mus yuav lawm ces kuv mam li hlub hlub koj xwb, es koj ua ib siab nrog kuv nyob na. Tub, hlub ces koj hlub koj niam xwb, koj paub tias kuv twb muaj txiv, kuv twb muaj tus kuv hlub hlub no cas, kuv tsis xav tau koj txoj kev hlub na, kuv twb muaj tus hlub hlub kuv na. Ua cas koj tus koj yuav tsis paub txaj muag li, koj tsis xav kuv rov qab mus tsev tam sim no, koj tsis xav kuv mus tsis tau li. Maiv Kab, txhob hais li koj mas, li cas los kuv yeej hlub koj heev na, kuv thiaj li tau ua li no xwb. Kuv twb tias kuv tsis xav tau koj txoj kev hlub nyab ha, koj tsis hnov cas, kuv twb muaj tus hlub hlub kuv na, kuv tsis toob kas koj txoj kev hlub na, koj tsis paub los ntsej muag tsis ntub. Koj tsis tso kuv mus, koj tsis tso kuv mus ces ib chim kuv chim ntag hos, kuv chim ces koj lav ntag lauj. Ob yawm, sim mus qhib saib seb leej twg ua cas yuav tuaj khob qhov rooj ua luaj li. Tshuab tom no yog leej twg cas tsis paub cai yuav tuaj mus phom ua luaj ne. Rov sav. Dab tsi no yawm? Tus dab tsi os? Ub, tsov vauv. Mos Kab. Ua, koj xav pab kuv, coj kuv na ha, yog muaj tsi, koj tsis hnov los, coj kuv na ha. Tsis muaj, ua cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau koj tsis txhom, koj tseem los txhom kuv poj niam thiab na? Koj paub tias tus ntawm koj ces yog kuv poj niam lawm na, ua li koj ces thaum kev xyaum cai no na koj tsis paub los ua cas koj tsum koj ua tsi koj tsis tso kuv poj niam nrog kuv rov qab mus tsev tam sim no lauj. Koj tsis tso ces kuv kom kuv txiv yawg tsov no muab koj ntxuav ntag lauj. Koj hnov los? Tsis tsuaj lawm, tsis xav mag kuv txiv yawg tsov no ntxuav ces ntsuag na mag nrov nroos no. Tso kuv poj niam rov qab los. Ub, rov sav. Ua cas koj niag vam ntawm koj yuav coj tau tej tug niag tsov loj tag npaum li no rau koj tuaj no thiab? Koj ua rau kuv ntshai koj tus tsov heev lawm lauj. Yog ntshai koj tus tsov heev lawm ces Mos Kab lauj, koj nrog Vam rov qab lauj, kuv muab koj poj niam rau koj rov qab mus tsev tso, koj coj koj niag tsov mus lauj, kuv ntshai dhau heev lawm lauj. Maiv Kab, koj puas ua cas? Nyaj tsov tom nkaj ntawd tsis tau ua li cas rau koj pob? Tsis tau Vam, Tab tom yuav luag ua heev ces koj twb tuaj no xwb as. Ua los, yog li ntawd ces mus peb mus tsev os Maiv Kab. Ua, ua cas ntshav liab liab? Maiv Kab, ua li cas rau koj? Yam uas kuv tsis tau, koj txhob npau suav tias koj yuav tau thiab. Tsis tau ces tuaj pov tseg kom ob leeg txhob tau xwb ntag. Hais zoo siab heev lawm tiag lauj. Koj nyuag neeg ntawm koj, ua cas lub siab yuav phem ua luaj li, kuv sim muab koj ntxuav kiag sob. Tos tso, tos tso, txhob rawm, tos kuv ntim mov txiv tso mas. Tuag lauj kuv. Maiv Kab, nyaj koj tsis tau ua li cas thiab pob? Kuv tsis ua cas Vam, tsuas yog yuav tuag xwb. Es Vam, zaum no ces ntshe kuv tuag tiag tiag li ntshe wb yuav tau sib ncaim lauj Vam lauj, ntshe wb tsis tau sib pom lawm. Maiv Kab, txhob hais li koj mas. Hais li koj ces ua rau kuv lub siab mob ib teg ib teg npaum nkaus li ntsaum nab plev li os. Li cas los kuv yuav tsum cawm kom tau koj xwb. Txhob hais li koj kuv lub siab tsis kheev li na. Vam, thiab kuv tsis zoo na, kuv muab kuv tus kheej ces wb los ntog lawm lus hwv, kuv siab tsis nyab, wb tau los ua tib si ib zaug, tiam sis ho tib si ces tsis nyab, kuv zuj los zoo nkauj dhau lawm. Es leej twg pom los leej twg thiaj xav tau kuv, leej twg thiaj sib ntaus sib tua txeeb kuv, thaum kawg haj tseem coj kuv tuag lawm thiab. Wb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm tiam na mog Vam. Tib no ces ntshe wb txoj kev hlub tag li no xwb. Maum Kab, hais li koj me, koj paub tias hais li koj mob kuv lub siab no los cas? Tsum kiag, txhob hais lawm, kuv tsis pub koj tuag na, koj paub tias tshuav ib pawg tais diav ntau li ntau tom tsev tod twb tsis tau ntxuav li na. Thiab tag ntawd tsev sw sw twb tsis tau cheb li na. Khaub ncaws los ib maum pawg twb yuav txhib taub hau na twb tsis tau ntxhua li na. Tsis pub koj tuag lawm, koj yuav tsum sawv rov qab mus ua tej qav tej num ntawd kom tiav lawm. Kuv tsis xav ua, nkees li nkees xwb. Vam, txawm li cas los ntshe kuv yuav mus xwb xwb li as. Kuv muab kuv tus kheej ces wb los ntaug lawm ib lus xwb. Es ntshe zaum no wb yuav tau sib ncaim lauj Vam lauj. Es, lauj, kuv tuag lauj. Maum Kab, txhob tom tso niam, cas koj tseem tuag thiab na? Maum Kab, ua cas koj maj tuag luaj li, maj ib phom xwb cas yuav tsis thev li sib tuag. Sawv rov qab los. Aib Vam thiab Maum Kab uas yog muaj lub npe hu hais tias wb txoj kev hlub, ces tsuas yog los mus xaus li no lawm xwb. Es thov ntshe nej sawv daws soj qab saib seb Aib Vam thiab Maum Kab nkawd yuav tawm zaj nam zoo li cas nyob rau yav tom ntej no. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua tus uas haj tseem los mus koom txog rau lub sij hawm no thiab. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, vam thiab cia siab hais tias tom ntej no peb haj tseem yuav tau rov qab sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.